Еш цхьа таг вац хьуна. Хьоьца переговораш яхъеш цхьа таг вац хьуна. Хьо ямарт лоца, хьуна теш бехкан беш го бу хьуна, хьуна гонахь берг ма дайта и, ма хилийта. Аслан хӀинца цуьнан кӀант дийна ма вуй, ас и хабар дӀадахьийтина срочно. ТӀаккха цо соьга дуьхьал даийтина жоп. Цо хӀун дира? Но настолько он был уверен, со вара оцу переговорашна, нохчийн пачхьалкхан цӀарах переговораш гӀазкхашца вести е аьлла, цо шен указ царна билгалваьккхина вара со. Цо соьга хабар даийтар, цо кхин указ даьккхина юкъе. Хьенех, соьга хӀинца долуш ду и къамел ду, цо дина ду, цо хьадаийтина кехат ду. Хьенех, хьоьца царна хӀара болх шаьш бийр бац боху гӀазкхаша, хьо дӀа ца ваьккхича. Хьо хьан меттана ша Ӏумар ву хьуна и болх бан дӀахӀоттош. Хамбиев Ӏумар вай, Далла дуьхьал вахана иза. И дерриге, и цунна дӀакхехьниг, и Ӏумар Хамбиев вара, кхузара и хабарш цунна дӀакхехьийтиниг дац, ОБСЕ ю, переговораш ю, къемат де а ду бохуш. Цигара хьан цунна иза, и тардеш тӀе Ӏаш верг тахана цӀахь Ӏаш волу Хамбиев Мухьаммад вара. Царна тӀаьхьа лаьтташ мила гӀазкхи варий, вацарий ца хаьа суна. Но и факт ю, исторический факт ю иза, за две недели своей смерти цо соьга и кехат хьа а даийтина, «Коммерсант» тӀехь арадаьлла ду шуна указ, где он назначил Умара Хамбиева посредником в переговорах. Вот и история загадочной смерти. Абсолютно, кхин цхьа а хӀума дац шуна цигахь. Иза хӀинца вайца а цара гӀазкхаша, нохчашца лаьцна йолу гамо хӀунда лаьцна ю хаьа шуна? Дукха хӀумаш хаьа вайн тахана. Оцу дукха хӀуманаш тоьшалла дан йиш йолуш ду кхуза. ХӀунда аьлча и вайна хьалха лаьлла ду и хӀуманаш. Тахана цара хӀуъу дийцахь, цара вай мел сийсаздахь, вайна хаа а ца хууш, вай юкъахь дакъа а лацаза, и цара вуьйш йина ямартло йоцург вай пачхьалкхан политикехь цхьа а хила хӀума дац, я тӀом бац, я политический процесс яц. Вай декъахь а доцуш хила. Иза хилар вай орца дохуш а. Юха ас Асланга юха хабар дан, Аслан, дакъаза ма валарг, хьо Дала дукха вахарг. Я хьоьца, я соьца уьш переговораш йийр йолуш бац хьуна. Цара хьуна кечъеш ерг ямартло ю хьуна. Нисса пхи де даллий цара вер. После этого. Ахьмад, и Ӏумар Хамбиев, Дала гечдойла цуьнан, Франце веана. И ша йолу гӀазкхийн агентура юй, агентура цхьа гӀала а лелла ву Ӏумар Хамбиев. Церан шайн таг дац. Иза и хьава аравалар, и кхуза хьаваийтар. Цул тӀаьхьа вер. Цул тӀаьхьа и хьаваийтар. Хамбиева хӀокху гӀуллакх тӀера юьстах а ваьлла. И цхьа цо теш хӀиттуш верг вуй? Иза хӀокху гӀуллакхана юьстах а ваьлла. Уже цхьана тайпана тӀем тӀехь дакъа лоцуш волчу юьстах ваьлла лаьтташ вара. И Ӏумар Хамбиев, цо хабар даийтина Асланца. ХӀара ша генеральный представитель хӀоттийча мукъана а, и таг сацалур вацара те ямартло ца еш. Цо хабар даийтара хьуна цига, ас хьан вешица къамел де, юьхьӀаьржа хӀуьттуш ду хьуна шу. Шу вай дерриш а юьхьӀаьржа хӀитту гӀерташ ву хьуна и таг. Церан уже кадыровцаш гӀанна дӀайолуш переговораш. ХӀинца ӀазгӀаш. Кхин цхьаъ цуьнан оцунна тоьшалла дерг дийций вай? Цуьнан тоьшалла хӀун ду? Хамбиев тӀеваханчу хенахь, цара майдане даьккхинарг хӀун дара? 200 гергара таг дӀа а вигина, зударш, бераш хьийза ца дайта. ДагадогӀу шуна? Уьш баар бу, уьш хьийза ца байта, тӀе ца вахча, вала а ца ваьлла, тӀевеана ву хӀара. А хӀинца Селхан Тома охьа а хиъна ший, ша хьан муха вара, ша тӀе муха вара, шен хӀинца нохчийн Ӏовдал ду-кх, да, хӀинца цхьанна хӀума дага а ца догӀу, цхьа а хӀума вайна хаа а ца хаьа. Он понял, я понял, ты понял. Хорошо, он понял, я понял, ты понял. Царна а, суна а тӀаьхьа а иттина, беллачеран дешкий, наношкий, церан тӀаьхьа бисинчу доьзалшкий гӀо а лой. Оха бина болчу кхайкхам тӀехь Далла дуьхьал шайн синош дӀабелла ма бу уьш. Ас со понял аьлла, со церан ловзарга охьахаар дӀадолуш ма дац ас. Со хиъча а дац, ваша хиъча а дац. А царна вай новкъа хӀун ду? Вай оцу шайн шуьний ца дахкар ду-кх. Вай кхузахь мел ду, уьш лайш ю. Уьш предательш бу. И вайна и дерриге хаар ду. И вай тӀаьхьа тӀейогӀуш, тӀаьхьенна охьадуьллург хилар ду. ИншаАллахӀ, Дала мукъ. И идея волчу хуьлу.